Estas últimas semanas se ha dado de que hablar mucho, tío, de un tema bastante preocupante. Y es que en la industria de los videojuegos se han dado casos bastante tochos, tío. Se han dado casos que, hostia puta, e incluso hay gente tocha que ha salido a hablar del tema. Esto se da en cualquier lado y yo me da pena, tío, porque esto no se debería de dar nunca. No se debería de dar nunca. Y es el caso de abusos que se estaban dando dentro de Blizzard, tío. Dentro de Activision Blizzard se estaban dando unos abusos que es el copón, que es lo que pasa en muchas empresas grandes. Lastimosamente esto pasa casi siempre en empresas súper grandes, porque básicamente pueden hacer lo que les salga de los cojones. Y más empresas de videojuegos que están ganando dinero a puertas. Fijaos, Activision está ganando mucha pasta con Call of Duty Warzone, ¿vale? Y Blizzard está, o sea, es que es una empresa que está fusionada y entre el WoW, entre el Call of Duty Warzone, entre el Warcraft, o sea, es que están sacando pasta, pero demasiado, o sea, impresionante. Y entonces se ha dado a la luz un caso de abuso, varios casos de abuso. Entonces vamos a leer la noticia porque esto lo he estado viendo bastante tiempo y quería ver una noticia que resumiera lo que estaba pasando. Y esta es la noticia que vamos a leer, ¿vale? Es triste, es muy triste porque es triste. Y yo qué queréis que os diga. Me da pena, o sea, esto es una cosa que no se debería de dar. Pero vamos a leer la noticia y vamos a sacar conclusiones, ¿vale? Activision Blizzard y su clima tóxico de trabajo y abusos al descubierto. Eran como estrellas del rock, ¿vale? Esto lo que quiere decir es que se lo tenían muy creído y que se pensaban que eran dueños del mundo, ¿no? Que eran aquí los de las bichas rojas, ¿no? Los de las boyas rojas y que estaban aquí protegidos por todo el mundo. Pero bueno, al final se le da la luz. Cosa obvia, es que mira, es que si tú te pones a pensar, yo estoy en una empresa y recibo abusos, yo de primera le meto un guantazo al jefe y de segunda me voy, ¿sabes? Porque de mí no abusa ni Dios. Da igual como esté yo económicamente, pero de mí no abusa nadie. Y de hecho he tenido discusiones gordas con el jefe en ese momento, ¿vale? En aquel momento en el que yo estaba currando, haciendo práctica, ¿vale? Vale. El periodista Jason Schreier ha destapado nuevos detalles relacionados con la cultura tóxica del estudio, ¿vale? Ah, sin contar que también tienen a lo de Diablo, tío. Es que Blizzard ha hecho ahí cosas tochas. Están siendo unas últimas semanas un tanto convulsas en Activision Blizzard, ya que se están destapando una crisis en una de las compañías de videojuegos más importantes del sector, con numerosas acusaciones de abuso sexual y una cultura hostil contra las mujeres, derivando en acosos de todo tipo y desgraciadamente con suicidio de por medio. ¡Buah! Por todo esto, varios altos cargos de la firma están abandonando la compañía y cada vez se destapan más hechos relacionados con el entorno de la marca, sin obviar que hasta los accionistas han demandado a la empresa. La hostia. O sea, esto es como el barco que se hunde, chavales. Esto es como el barco que se hunde. O sea, cuando el barco se hunde, ¿qué haces? Tirar el bote, te pones tu chaleco salvavidas y te largas. O sea, están abandonando... Hostia. Están abandonando el barco, tío. Como cerdas, tío, como cerdas. Están abandonando el barco, pero a lo bestia. Diciendo, o me voy, o me voy. O sea, o me voy a otro sitio distinto. O me voy a pasar las vacaciones a la sombra, ¿no? Dios, digo, esta gente luego son los primeros cobardes, tío. Los primeros que dejan el barco a la deriva, Los primeros que cuando ven que el barco le sale una brecha son los primeros que se tiran al agua porque se va a hundir, ¿vale? No tienen los huevos de permanecer y decir, oye, he hecho esto y esto, porque no los tienen, ¿vale? No los tienen. No los tienen, son unos cobardes de mierda y es lo que hay. Y esto pasa en todos los casos. Que la gente no admite lo que ha hecho, ¿por qué? Pues porque si no lo admite es porque ha hecho algo gordo, ¿vale? Ha hecho algo muy gordo. Y están todos saltando del barco. Cuidado. Vamos a seguir leyendo.
Una vez más, el periodista Jason Schreier, es que no sé cómo se dice eso, ¿vale? De Bloomberg, ha publicado un nuevo artículo en el que aporta nuevos datos que nos hacen tener una idea de cuál es el ambiente que se ha respirado en Activision Blizzard en los últimos años. Hace un vistazo en profundidad a la cultura sexista basándose en entrevistas a más de 50 empleados, tanto actuales como antiguos, que no trabajan ya allí, indicando cómo fomentaba el acoso sexual y la discriminación era constante. El artículo se abre con una historia que no se había contado en anterioridad y que ocurrió en el año 2018. Los empleados de Blizzard abrieron un correo escrito por Mike Moraine en el que contaba a los empleados que la compañía dejaba de contar con Ben Kilgore, ¿vale? Director de tecnología. No se dieron razones, pero lógicamente los empleados comenzaron a sacar sus propias conclusiones para intentar sacar conclusiones. El artículo de Schreier afirma literalmente que Kilgore prescindió del grupo más notorio de bebedores sexistas de la... espera. Presidió, que me lo he saltado. Presidió el grupo más notorio de bebedores sexistas de la sede de Irvine, en California. Poco después tuvieron una explicación sobre la marcha de su antiguo jefe por parte de Derek Ingal, quien pasó a ser jefe del departamento de tecnología, quien concluyó con un extraño consejo: no te acuestes con tu asistente, pero si vas a hacerlo, no te detengas. What the fuck, tío. What the fuck. O sea, echaban a la gente sin dar motivo a los demás. Y presidió el grupo más notorio de bebedores sexistas de la serie de bebedores sexistas. O sea, ¿qué cojones pasa con Blizzard, tío? Varias personas contaron versiones de esta historia en las empresas de Bloomberg, y eso provocó una serie de especulaciones sobre la marcha de Kilgore, que no ha podido verificar el medio. Aún así, un ex trabajador de la compañía, independientemente de esto, indica que este tipo de bromas sexistas eran habituales y perjudiciales para las carreras de las asistentes y otras mujeres de la empresa. Eran como estrellas del rock, dicen en el texto. Madre mía, tío. O sea... Joder. A ver, que si tú tienes, por ejemplo, un asistente, ¿vale? Si tú tienes, por ejemplo, un asistente y por lo que sea ha surgido algo entre vosotros de manera natural, pues dices tú, vale, no tiene nada de malo que un jefe pues tenga una relación con su asistente. Pero así no, tío. Así no. Yo que sé, si no, yo no sé qué puta mierda pasa en estas empresas, tío, que no sé. Que no sé qué pasa, tío. Me parece lamentable cuanto menos, ¿eh? Me parece lamentable cuanto menos. Pero muy lamentable, tío. Una reputación que se va al traste. Toda esta información que está saliendo a la luz contrasta con el valor que tenía Activision Blizzard como empresa, que siempre ha estado considerada entre los mejores lugares para trabajar. Y un ejemplo brillante de cómo construir un estudio de juegos de larga duración y que habitualmente han salido bien. Sagas como Diablo o Warcraft pueden servir como ejemplo. Sí. Sí, pero... vamos a una cosa. Vale. Porque... Vale. Pero eso era pequeñín. Eso era porque antes estas empresas estaban separadas. ¿Vale? Y Warcraft y Diablo son de Blizzard. Lo que pasa es que ahora Activision ha absorbido a Blizzard. Entonces, mira, antes estaban separadas, chicos. Antes estas dos empresas estaban separadas. Igual que Square y... ¿Cómo era? Square y Enix
¿vale? Squaresoft y Enix eran dos empresas totalmente distintas, estaban separadas. Hasta que Enix, pues, compró a Squaresoft. O al revés, no me acuerdo cómo era la historia. Y se convirtió en Square Enix. Pero esto... esas sagas que han funcionado también, porque Blizzard también tiene la saga del WoW, han funcionado también porque era el estudio de Blizzard. Pero tú te pones ahora el estudio de Call of Duty, que esos juegos valen palo, tío. La saga Activision que ha hecho. Bueno, sí, ahora mismo ha comprado sagas buenas como Crash Bandicoot. Y lo último de Crash Bandicoot molaba. Pero los juegos buenos de Activision, yo creo que los puedo contar con los dedos de la mano. Y a lo mejor me sobran dedos, ¿eh? Pero es lo que pasa cuando una empresa grande se hace aún más grande. Que a veces pues pasan estas cosas. Es lamentable y yo creo que esa gente debería, aparte de pagar una suma de pasta bastante importante, deberían pisar la sombra al menos un tiempo, ¿eh? La reputación del estudio ha comenzado a desmoronarse con todos los hechos que os hemos ido contando al día desde eso. Y con las historias que varios empleados han contado en redes sociales. Una situación desagradable, sobre todo para mujeres que han formado parte del estudio, quienes cuentan que han sido acosadas, sometidas a novatadas, forzadas a tomar alcohol y viendo cómo los compañeros masculinos usaban los eventos de la empresa para solicitar sexo. Un total de 6 mujeres denunciaron los hechos a recursos humanos y no fueron tenidas en cuenta. Ahora el director de RRHH ha abandonado la compañía. ¡La hostia! Claro, pero ¿cómo le va? ¿Cómo van a ver, ¿cómo te se ocurre a ti denunciar a recursos humanos, tío? Cuando sabes que la cosa es tan gorda como este tema, porque este tema es de los más gordos y básicamente la empresa no quiere que eso salga a la luz. Cuando tú vas a recursos humanos, los que están en recursos humanos ya saben lo que quieren los de arriba, ¿vale? Y los de recursos humanos son los perrillos farderos de los de arriba. Así que los de recursos humanos van a sueldo el tema. Sí, te tomamos nota, pero al final esa hojica hace así a la basurica y ya está. Me parece muy fuerte, tío. Me parece súper fuerte que se haga este tipo de mierda. O sea, os lo juro, ¿eh? Me parece muy fuerte. Me parece muy fuerte que se haga esta mierda, tío. O sea... Madre mía. Madre mía. Madre mía, Suecia. Joder. Y claro, cuando los pillas, se van todos del barco. Se van todos del barquico. Claro. Ya, cuando los pillas ya... que me voy. Madre mía. Claro, como están hinchados billetes, pues los da... Bueno, mira. Bueno, vamos a ver lo último, ¿vale? A pesar de estos problemas, como cuenta Schreier, muchas mujeres afirmaban que todavía amaban muchos aspectos de Blizzard, pero durante los últimos 3-4 años, Activision ha intervenido y ha hecho las cosas más difíciles de innumerables formas, erosionando las partes de la cultura de Blizzard que eran saludables. Claro, es que es lo que te he dicho, tío. Es lo que os he dicho antes, que antes eran estudios totalmente distintos. Porque Blizzard y Activision estaban separadas. Pero al absorber Activision a Blizzard, pues ahora mismo Activision manda sobre Blizzard. Entonces... Es que va así, tío. Esto va así, ¿vale? Desde Activision Blizzard indicaron que en un comunicado que el retrato que se está esbozando de la compañía no es el actual, indicando que están comprometidos en promover un lugar de trabajo alentador, diverso e inclusivo para nuestra gente. Y estamos comprometidos con continuar con el esfuerzo de los años venideros. Vaya, pero, ¿veis lo que pasa, tío? ¿Veis lo que pasa, tío? O sea, vamos a cambiar ahora que no han pillado. Ahora que no han pillado, que han pillado el alijo, ahora cambiamos. Pero si no nos llegan a pillar, ¿qué? Si no los llegan a pillar, ¿qué? Se quedan como estaban. ¿Por qué? Si no lo has pillado. Se quedan igual, tío. O sea, impresionante, tío. Putamente impresionante. Tío, lo que tiene esta empresa.
A mí me daría vergüenza trabajar en esta puta empresa, tío. Yo soy creador de videojuegos y estoy en este entorno de trabajo y sé lo que hay dentro, tío. Yo, escúchame, ya me encargaré de recopilar pruebas y hacer lo que tenga que hacer. Porque manda narices, tío. Manda narices. Joder. En fin. Pero bueno, yo no soy nadie para decir si esto es completamente cierto, si no es cierto lo que se está diciendo en la noticia. No he estado allí, ¿vale? No he estado allí. Pero simplemente si esto es cierto completamente, me parece una verdadera bestialidad, ¿eh? Me parece una verdadera bestialidad. Pero verdadera bestialidad. Y yo lo digo en serio. Verdadera bestialidad.